Hemos venido a ver esta 2021 1.5 Chery Tiggo 8 GLS con problemas de que no parte. Vamos a ver en el interior del vehículo, y este vehículo en particular manual ya le han cambiado la bobina de encendido. Esta, bueno, físicamente no le encuentro detalles, salvo por este conveniente acá, como una rotura. Y lo otro es que esta algo le pasó, se partió. Dice que este motor está quemando las bobinas de encendido. Esa es la queja de acá del cliente. Vamos para afuera. Ya le han cambiado dos bobinas y las dos nuevas las han dañado. Creo que esa es la nueva, y una de estas Bosch parece que también cambiaron. Ok, estamos acá en taller. Me dicen que hay un cable que están pelados. Sería este que está acá y este parece. Pero no sé por qué estarán así. Me imagino que están haciendo pruebas o algo. Así, vamos a ver si parte y qué pasa. El código de falla y demás. Ya, estamos dentro del vehículo. La llave de presencia la tengo aquí. Empezamos a mirar a fondo. Vamos a ver si parte. Mira, ahí arrancó. Ahí arrancó el auto. Pero vamos a revisar el inconveniente que posiblemente pueda tener esta camioneta. Hemos sacado códigos de falla y en motor tenemos un misfire, random misfire, dice múltiples cilindros, aunque está en historial. Aparentemente ya, bueno, obviamente ya lo han revisado, me imagino que borraron códigos, qué sé yo. Cilindro número 4, se detectó un misfire, que está en el historial, al menos. Bueno, hace referencia al EPCs o EPS. No me pidieron revisar esto. Y threshold. Módulo PEPS, que es el módulo que trabaja con el botón Start Stop. La de comunicación. La gateway. Perfecto. Bueno, estos dos códigos de falla hacen referencia al posible problema que tenemos. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a meternos acá. Leer códigos. Dice que no hay DTCs, pero en históricos debiesen encontrarse. Y aquí está. Según la información, este código indica un fallo de encendido detectado en el cilindro número 4. Detectó la mezcla de aire combustible. Detectó que la mezcla de aire combustible no se está quemando correctamente. Luz de check, pérdida notable de potencia, motor tiembla, tirones, bombas de combustible obvia. Causas principales: sistema de encendido, bujías defectuosas, desgastada, carbonizada, mal calibrada, bobina dañada. ¿Qué es lo que ha pasado acá? Hay que intercambiar las bobinas, dice, bla bla bla, una forma de poder probar rápidamente. Y acá, inyector de combustible tapado o fallando. No entrega suficiente combustible, va a ocurrir la falla. Combustible contaminado. Fuga de vacío. Eso va a progresar en la mezcla. Baja compresión. Debido a válvulas quemadas, anillo de pistón desgastado, problemas en la junta de culata.
Así que eso es a grandes rasgos lo que me entrega la información de la IA. Ok, este es un vehículo 2021. Estamos hablando que ya estamos en el 2026, 5 años. Y ya tiene estos detallitos. Así que vamos a hacer lo siguiente. Vamos a irnos para atrás y borrar códigos. Solamente el sistema radar, módulo radar, quedó con un inconveniente. Los demás están todos, los 13 módulos están con problemas. Así que eso. Vamos a ir viendo qué está pasando con esta maravilla. Ok. Vamos a ir a aislar los cables que están peladitos y ver qué pasa. Porque puede que haya algún problema con alguna línea, unidad de control. O efectivamente hay un problema ahí con el cilindro número 4. Vamos a ir definiendo. Vamos a dar arranque entonces. Ahí le damos contacto. Empezar el por ahí a fondo. Perfecto. Muy bien, no hay luz de check ni demás. Está frío el motor, como podemos ver. Nos llegó la tarde ya. Acá lo que hice fue, mientras, aislar los cables pelados. Habían varios cables pelados y llegan precisamente a la bobina número 4, que es esta. Okay. Aquí tengo este equipo que me va a ayudar a verificar si está trabajando la bobina de encendido. Si está trabajando, vamos a ver una gráfica acá, de cuadro 4 por 4 trazos. A ver. 4 trazos. Bien. Ella desde la sonda detecta el campo magnético que se genera en la bobina de encendido. Ahí se va. Si por ejemplo lo pongo acá, no va a tocar nada, no va a agarrar nada, obvio. Pero si lo pongo acá esta está más potente, esta no está tan potente. Ahí noto que hay como una diferencia. Mira, ahí falló, esta no está trabajando. Tenemos que parar el motor porque está fallando efectivamente un cilindro y es el número 4. Vamos a ver lo siguiente. Darle contacto y verificar qué es lo que tiene y qué es lo que no tiene. Está con contacto. Bien, vamos a probar fuera. Así que le vamos a dar arranque. Vamos a hacer lo siguiente. Justo llegó el maestro acá. Hacerme las consultas tuve que mencionarle. Le damos contacto. Embrague a fondo. El auto arrancó bien. Voy a llegar a un punto donde la luz del check engine va a empezar a parpadear, indicándome que hay que parar de inmediato el motor porque corre peligro el catalítico y otras partes del motor. Vamos a probar. Vamos a comparar las señales que están en buen estado con unas señales que hacen referencia al cilindro 4, que es el que está fallando. A ver. Vamos a darle que sale amarillo con rojo. Positivo. Cable café. Negativo. Vamos al que está fallando. Positivo. Ahí. Café. Negativo. Bien. Ahora vamos al graficador. Nunca aparece una señal. Ya eso es bueno. Es señal.
esta otra ahora, rojo con verde, bien al fondo, no hay señal. Pero ahora vamos a ver si es que está trabajando la bobina. Obviamente no va a trabajar porque no le llega la señal desde la computadora, pero con esto yo puedo determinar si está en buen estado o no la bobina encendida. ¿Por qué? Porque me va a graficar una señal. Estamos bien, estamos bien, estamos bien, hay registro y esta no tiene. No hay activación de la bobina, por ende es porque no le está llegando el pulso de la EQ. Y esto ya puede ser cableado o computadora. Ahora vamos a ver que ya aparece la luz del check engine. Delante prendía y apagaba, y eso igual es súper peligroso porque se está inyectando combustible, pero no se está combustionando, que no hay chispa, y eso va a provocar que el combustible baje por el escape, se deposita en el catalítico, y como el catalítico tiene mucha temperatura, se puede dañar. Ese es el inconveniente, entre otras cosas más. Así que vamos a tener que desconectar EQ de motor, desconectar el inyector y ver la línea desde línea de inyector a la salida de la EQ. Si el cable está bueno, computadora con problemas, lamentablemente. Ahora, ¿qué pudo haber pasado? Quizás esos cables que estaban pelados se tocaron, desconozco por qué estaban así, y se fue un driver de la unidad de control. Puede pasar eso, puede que ese sea el detalle, ¿ok? Y eso esté dando este problema. Ahora, ¿por qué se dañaron estas unidades, o sea, estas bobinas? Debe haber sido porque los cables estaban pelados o simplemente porque la computadora las estaba activando de manera permanente, de forma irregular, y esto se dañó. De todas formas, yo me las voy a llevar para probarlas porque tenemos para probar estas cosas, así que de esa forma vamos a avanzar. Seguimos. Ya hemos desconectado el conector de la bobina, sacamos acá el portafiltro del aire y aquí está la computadora. Veo que le faltan dos pernitos, los pernos de fijación de la tolva de admisión estaban sueltos. Ya obviamente se nota aún más que ya pasó la mano del hombre por aquí. Cableado, no sé, no noto que esté, digamos, aterrizado más o algo así. Está afuera esto. Vamos a desconectar la EQ. Miren, está un poco fuera, le faltaba un poquitito para apretarlo. Estaba así. Y eso me hace pensar que ya parece que sacaron acá esta cosa. Se la compu en algún momento algo así. Mira, está suelto esto. Con la mano estoy sacando los pernos. Eso quiere decir que hicieron aparentemente ya alguna evaluación o algo pasó aquí. Claro, le faltan los pernos. Ya vamos a conectar la EQ y vamos a ver continuidad respectivamente. Y acá está la unidad de control Bosch Chinese y es con tapita plástica, seguro que probablemente para destaparlo debe tener algún sellante, algo. Solo el técnico. Y el cableado está acá. Tenemos interceptado acá precisamente bien la línea de la bobina. Vamos a hacer lo siguiente. Ahí tengo continuidad. Lo bueno de esto es que al desconectar la EQ no está aterrizada, digamos, a masa ni a positivo la línea puntualmente. Eso es bueno. Vamos a ver acá. La lámpara de prueba la tengo aterrizada a positivo de un extremo y del otro me estoy tocando con eso.
Vamos a mandarle negativo de acá. Y si prende la luz quiere decir que la línea estaría bien. Vamos a ponerle negativo desde acá. Se prendió. Prendió la luz, bien. Quitamos el negativo y se apagó. Ponemos negativo, prende. Quitamos negativo, se apaga. Ya eso quiere decir y comprueba de que el cableado de conector a conector estaría bien. No es problema de cableado de conector, de pin ni nada de eso. Que esté a masa, cortocircuitado, corriente, nada de eso. Voy a volver a conectar la EQ y ver si es que esta línea se aterriza a alguna corriente o algo raro que haga. ¿Ya? Lo voy a conectar y verificar. Si no pasa nada, computadora para... Bueno, ya está fuera ya. Habría que sacar el botón de Start Stop, el módulo PEPS que trabaja con ese botón. Y posiblemente también nos pidan la llave de presencia, el módulo PEPS, el botón de Start Stop, la computadora. Antena receptora tienen ellos allá y quizás el módulo de carrocería no creo, pero tendría que llevarle todas esas cosas. Ok, así que hago esto. Ya está conectada la EQ y no está aterrizado ni a masa ni a positivo. Bien, bien ahí. Darle contacto. Tenemos contacto dado. Y bien también. Sigue sin estar ni a masa ni a positivo. La línea estaría impecable. Vamos a medir acá. Más que a medir, a verificar. Que tengamos negativo en este cable. Ahí un poco difícil con una manito. A ver aquí. Ya lo revisamos ya, pero igual para verificar. Negativo, café, positivo, rojo. Ya, tenemos problema entonces con la unidad de control. Ella no está activando la bobina de encendido. Por ende, ese cilindro queda inhabilitado. Así que hay que pedir que revise esa. Y esta está un poco débil también, así que sería bueno que vean esas dos salidas de driver. ¿Qué pasó? Desconocemos. Quizás andaban con los bornes sueltos, flojos, hicieron algún cortocircuito, puente, hicieron alguna manipulación eléctrica. Como vemos acá están cables pelados, quizás se tocaron, dañó el driver, no lo sabemos. Así que computadora a reparar y esta historia hasta aquí queda, hasta que traigan todos los componentes ya esta unidad ¿cuánto se llama? Reparada. Y algo interesante es que acá en el taller tenemos esta Cherry, otra Cherry más, la gran Tigo 2, ¿cierto? Sí, el Tigo 2. Y tiene también el mismo problema. Ahí la tenemos desarmada. Le sacamos el módulo PEPS que está allá, el botón de Start Stop. Y claro. Así que ya esta la están tratando ya. La trajeron de vuelta. La montamos y seguía con las fallas. Así que volví a sacarle todos los componentes, le mandé la bobina de encendido, aunque estaba buena, ya la probé. Pero sigue sin sacar corriente a la bobina de encendido. Va a ser una falla bastante común y típica en estos Cherry. Así que nada, vamos a esperar a ver qué pasa. Saludos con los Cherries. Ya, tuvimos que sacar este cubre aquí. Y todo el embellecimiento que viene aquí. Botón, teclera. Lo que es la botonera central, la radio y demás componentes. La tornillería. Y vamos a mandar entonces la unidad de control. Llave de presencia, botones Start Stop, BCM, módulo PEPS y de carrocería, por si acaso. Así que todo eso se va. Seguimos entonces. Nos han traído de vuelta los módulos respectivos. Aquí está la computadora
que se nota que la abrieron acá, le hicieron su corte, su trabajo, para cambiarle el driver de activación de bobina de encendido, ¿ok? Trajeron con estos tipos de vehículos para poder reparar estas unidades, para hacerle más fácil el trabajo al técnico. Se le manda el botón de start stop, la llave de presencia, el módulo de llave, sería el módulo PEPS. Y en caso de, bueno, yo igual mando la BCI, BCM y todas esas cosas por si acaso. Pero bueno, eso es. Así que vamos a ver qué pasa. Hemos montado las cosas de manera así superficial solamente, junto con la computadora. Le damos contacto. Aquí. Perfecto, arrancó. Luz de EPS, check engine. Configuración del sistema incompleta. Vamos a darle a revisar códigos de falla. Los códigos de falla son los respectivos, recordando que después de esta reparación hay que borrar códigos. Ok. Reset. Inicialización. Módulo PEPS. Baja de batería. Etcétera. Vamos a cortar. Le vamos a dar contacto. Por atrás. Quitar. Hay 9 módulos con falla. Quitamos. Le digo que sí. Esperamos que complete el borrado. Perfecto, ahora quedan 2 módulos con esta falla, el EPS. No se ha inicializado. Ya, vamos a tratar de borrar acá. Listo. Vamos al sistema radar ahora. Módulo radar. Vamos a traducir acá. Fallo sensor ultrasónico de la parte posterior derecha. Fallo de la forma de onda de la señal. Vamos a clear, borrar, a limpiar, digamos que sí. Vamos para atrás. Volvemos a quitar. Le digo que sí. Luego de eso ciclamos ya, o sea, contacto, cortamos y damos. Ya, bien, quedan presentes todavía. Ciclamos el contacto. Damos contacto, bien. Embrague a fondo. Arrancó. Perfecto. Ahí se borró el check y solamente queda el tema de el EPS. Ok, eso posiblemente haya que configurarlo. A veces se logra quitándolo con conducción o haciendo esto. Clac. Ahí se fue, ¿no ven? Ahí se fue, perfecto. Usamos freno, quitamos freno y ese es del cinturón. ¿Qué les parece? Ponemos freno nuevamente y así se hace con estas maquinitas. Chuki chuki. Estamos borrando códigos nuevamente y ahora se va el EPS a normal y queda solamente lo del radar, pero eso es otra cosa y no nos vamos a meter. Ok, aquí ya estamos avanzando. Excelente, resolviendo, esa es la idea. La EQ está sobremontada porque a mí cuando me llegan estos problemas así, y si sigue el defecto, no voy a tener todo armado y después volver a desarmar, ¿no? Ya me ha pasado muchas veces, así que para eso lo dejo ahí sobremontadito, ¿no? Y yo ya reparé ya esta parte, ramal, tengo que mejorarlo. Y vamos a ver acá en la función de encendido. Le damos OK y vamos con la sonda y probando. Y notamos que está en la forma de onda, perfecto, está trabajando.
segunda está trabajando, no está trabajando porque está generando señal. Esta que está acá también está generando señal. Y recordemos que esta de acá era la que no trabajaba. Ahora sí trabaja. De hecho el motor está estable. Anteriormente recordemos que se prendía la luz del check y quedaba parpadeando, y eso era por seguridad, de que ya no tenía señal. Ahora sí la tenemos. Espectacular. Así que ahora me resta armar todo esto, todo este desorden que tengo. Tengo acá que armar esas cosas y nada, vamos que se puede, para poder ya ir avanzando con este Cherry-Tiggo 8. Perfecto, ya tenemos andando la camioneta. Excelente, excelente, ya está tomando temperatura. Ya hemos armado todo, como podemos ver, todo armadito. Bien, perfecto. Ya de presencia, todo el cobertor y todo lo demás armado. Los repuestos antiguos, el vehículo se entrega en condiciones. Hay que lavarlo, sí, porque hace rato que lleva buen tiempo paradito. Está cargando con buen voltaje. Hemos puesto el soporte de batería que no lo tenía y los pernitos que le faltaban. Ahí está la ECU ya fija, todo esto armado como corresponde, y esto ya restablecido como es de costumbre. Dejarlos bien hechecitos, bien decentes, como corresponde todo este trabajo. Así que allá por lo menos está andando sin las fallas, todo armado. Claro, ahí quedó todo listo y operativo. Así que vamos a entregar este vehículo para que lo puedan conducir, revisar durante un par de días y para que sea entregado. Estamos en taller, así que nos ha llegado la tarde noche. Saludos, un nuevo trabajo para este cliente, colega de transmisiones. Saludos, estamos bien. Juan Carlos, te cuento, tengo todo armado. Ahí están los repuestos viejos, todo armadito como corresponde. El módulo PEPS que va allá, el módulo del aire acondicionado acá, la BCM que va aquí, o SI. Armé todo esto, la radio, paneles, botón, cubre de tablero, como corresponde. Ya no queda la luz del check ni nada raro. Ese es de freno de mano y ese es del cinturón de seguridad. Si te fijas, acá solamente tenemos un código acerca de módulo radar. Lo demás está todo bien. Eso es otra cosa en todo caso. ¿Ok? Ahí tienes por si acaso el escáner tuyo. Te lo voy a dejar acá, por si acaso. Ok, lo otro, hay una billetera. Ah, no, miento. Era del maestro, yo se la había llevado. Dejaron el que vino delante. Ya está andando. Ahí quedó restablecido el cableado, si te fijas. Todo ordenado como corresponde. La bobina nueva, bueno, la que cambiaron. Todo esto armadito. Este venía suelto, lo apreté. Todo este cubre como corresponde. La unidad de control ya reparada, fija. Le puse dos pernos de los que en este caso tenía. Ahora sí tiene su perno de fijación. Dos restantes, venía suelto. Fijé la batería, no la tenía. Lo otro, noté que esta batería está media descargada por si acaso, y que si llegan el lunes a verla y no parte, háganle puente y ahí va a arrancar sin problema. En caso de que les pase eso, van a tener que cambiar la batería, por si acaso. Yo le limpié los bones, los terminales, los apreté bien, en todo caso lo lubriqué, le fijé todo como corresponde, y a mí al menos le tuve que hacer puente acá con el auto y con el partido. Está cargando bien el sistema de carga, impecable. El motor está estable, perfecto, como corresponde. Y como no hay códigos de falla, vamos a ver acá si es que genera señal. Ahí está generando señal esta bobina, la sonda lo detecta. Siguiente bobina, esa está bien, está generando señal, perfecto. Siguiente bobina, está generando señal, excelente. Y última, la que teníamos problemas, ahí está generando señal. Estamos detectándola con la sonda, ¿ok? Así que no hay código de falla, está trabajando, todo restablecido, todo armado. Tendrían que revisar el tema de la batería nomás.
andarlo al menos ustedes 1 o 2 días y ahí recién entregar el vehículo para que se aseguren que ande todo en condiciones, porque nos llegó la tarde, la oscuridad, así que ya es que le den una vuelta larga, una vuelta corta por aquí, en carretera, qué sé yo, y así nos aseguramos de todo, ¿ok? Eso sería, los niveles al menos también. Y eso, saludos. Está lista esta camioneta.